Hákimzada wázir. Lábbay, shoxım. Bularǵa qanday másláhát ekenin ayttıń ba? Awa, ayttım, shoxım. Qáne, meniń dana wázirlerim, qulaǵım sizlerde. Shaxwáletten kelgen burınǵı jawshılarǵa ujıbatlı juwap bere almadıq. Ol usı saparı júdá qáhárli. Kelisim menen qızın bermese, kúsh penen alaman dep, san mıń láshkerleri menen kelip, ústimizge bulttay dónip tur, shoxım. Awa, ol qúdiretli patsha. Xosh. Shoxım, Shaxsánemjandı atastırıp qoyıp edik dep qaytarǵanda qáytedi? Tilew wázir, siz ne dep turǵanıńızdı bilesiz be ózi? Haw, olay etkende xalıq ta ádil bolmaydı. Shaxwáletke qarsı shıǵıw Qudayǵa kesek atqan menen barabar, shoxım. Búlginge ushıraymız, búlginge. Kózge el basta búlginshilik salıw bul insaptan emes. Yaq, shoxım, kelisim bermeseńiz bolmaydı. Shaxwálet te musılman ǵoy, túsiner. Shoxım, Shaxsánemjandı Hásen wázirdiń ulı Ǵáripke atastırıp qoyǵanımız durıs emes pe, shoxım? Shoxım, eger házir lebizdi jutpasaq, keyin qan jutatuǵınımız turǵan gáp. Ótirikshi ólini gúwa tart degen usı eken dá. Hákimzada wázir, ańlap sóyleń. Biz ótirikshi boldıq ta, siz hadal adam boldıńız da. Awa, solay. Onda bul keńeske biziń keregimiz joq eken daǵı. Menińshe, solay. Bul keńeske bizler... Hákimzada wázir, tildiń buwını bolmaydı. Shaxtıń lebiz jutqanın qashan kórdiń? Tilew wázir durıs aytadı. Shaxsánemjandı Ǵáripke atastırıp qoyǵanımız ıras. Ullı shoxım, Shaxsánemjandı Shaxwáletke berseńiz, Ǵáripke ne juwap aytasız? Qan ólimnen uyat kúshli. Qan jutsaq jutayıq, lebizdi jutpayıq, ullı shoxım. Sóz Ǵárip haqqında emes, Náwsháhárdiń patshası Shaxwálet haqqında baratır. Shoxım, sizden ádalatlıq tileymiz. Ádalatlıq. Ádalatlıq kerek bolsa, átirapqa ser salıp qaramaysız ba? Shaxwálettiń láshkerleri antalasıp tur. Siz qusaǵannıń kózsizligi menen biygúna qan tógilmesin dep atırmız. Sizler nege otıra beresiz? Aytıń! Ullı shoxım, shoxım, bas kesmek bar da, til kesmek joq. Ápiw etiń, shoxım. Ayt, qáne. Shaxsánem menen Ǵárip mektepte ayırılmastan birge júredi eken. Hátteki azanda mektepke burın barǵan, keyin barǵanda toqqız jup... Nege irkildiń? Ayt! Toqqız jup posa aladı eken. Posa? Ne deydi? Álbette, bunı da oylap tapqan Ǵárip. Usınnan sózleriń ǵálet bolsa, gelleńdi alaman! Sózimde ǵálet joq, shoxım. Bunday ádepsizlikti biz ullı shaxımızdıń shan-sháwketine ılayıq kórmeymiz. Shoxım, menińshe, Shaxsánemjandı Shaxwáletke beriw kerek. Shaxsánem menen Ǵáripti bir-birinen ajıratıwǵa bolmaydı. Jalǵız perzentińizdiń kóz jasına qalmań, shoxım. Kóz jas deydi ǵoy mınaw. Aqıl tárezińizdiń bir pállesine jańaǵı Ǵárip degenniń kóz jasın, bir pállesine pútkil xalıqtıń qanın salıp kóriń. Ómiralla teńleser me eken? Kelisim bermeseńiz bolmaydı, shoxım. Rasında da Shaxwálettiń bul kelisi jaman, shoxım. Sonıń ushın Shaxwáletke berseńiz, júzikke qas qondırǵanday boladı. Qolıńız uzayıp, tirenshińiz bekkemlenedi. Kúyew balańız keynińizge ertseńiz quwat, aldıńızǵa salsańız aybat boladı. Shoxım, Hásen wázir sizge hadalıy xızmet etken eń jaqsı kóretin wázirińiz edi. Ózi joqtıń kózi joq degen ádalatlıqtan bolmas. Qudanı araǵa salıp shártleskensiz. Sóz shaymalaw shaxlarǵa ılayıq bolar ma eken, shoxım? Gáptiń toqeterin ayt. Ullı shoxım, Shaxsánemjandı Shaxwáletke berseńiz, Ǵáripke ne juwap aytasız? Onıń anasında Shaxsánemjan menen Ǵáripti atastırıp, óz qolıńız benen jazǵan shártnamańız bar, ullı shoxım. Shaxwálet elden saylap júrip qálegen qızın alsın. Biraq Ǵáripten Shaxsánemdi ayırmań, shoxım. Ádalatlıq atıńızǵa ılayıq, shoxım. Qayaqtıń ádalatlıǵın aytıp otırsız? Shaxsánemdi Ǵáripke berse, sonnan ádalat bar. Quday, shaxtıń qızın shaxqa berme. bir tegi bar jalań ayaq jetimge beriw aqılǵa da uǵras kelmeydi. Álbette. Ǵáriptiń kim ekenligin bilesizler me ózi? Bilemiz. Shahımızdıń hadalıy xızmetkeri Hásen wázirdiń ulı. Ol urı! Ǵárip urı! Dáliliń bar ma? Awa, shaxım, sózime iseniń. Ol urı. Jaqında ǵaznaǵa túsken urı sol eken. Sózimnen ǵálet tappaysız. Anıqladıq. Esitpegen elde kóp degen. Astawfirallah, astawfirallah. Onday jalań ayaqqa qız beriw túwe qolaslıqtı jasatıp qoyǵanıńızdıń ózi gúlley gúna. Onı jurt awdarıw kerek. Hákimzada wázir, Ǵárip penen Shaxsánemniń qosılıwına bunsha qarsı bolǵandaǵı haslı maqsetiń ne? Eldiń paraxatshılıǵı menen ullı shaxımızdıń shán-sháwketine nuqsan kelmesin dep atırmız. Shaxım, erteń tajı-taxtıńız kóz kóreki urı-gázzapqa qalmasın deymiz. Ǵáriptiń maqseti belgili. Ol qızıńız Shaxsánemge emes, al siziń tajı-taxtıńızǵa ashıq. Ańlamay sóylegen awırmay óledi degen. Uyalıń, wázirler! Uyalıń! Tilew! Tilew! Shaxım, endi iymanıńız kámil bolsa kerek. Ǵáriptiń kózin tezirek joyıp, Shaxsánem menen Shaxmáwletti qossańız, hámmeniń waqtı xosh boladı. Qus ushsa qanatı, qonsa quyrıǵı menen degen, hákimzada wázir. Taptırmaytuǵın aqıl. Toqtatıńlar! Qala sırtında Shaxmáwlet tuwın tigip, bizden juwap kútip otır. Sizler ne deysizler? Shaxım, usı jasıma kelip, xan menen qara puqaranıń quda túskenin hesh qanday esitken emespen, shaxım. Shaxım, shaxım, dárwaza aldında Náwsháhárdiń ullı patshası Shaxmáwlet kelip tur. Shaxmáwlet. Kiriwge ruxsat soraydı. Kelsin. Hákimzada wázir. Lábbay, shaxım. Saz-sáwbet penen kútip alıńlar. Ájep boladı, shaxım. Búginnen baslap qızıńdı mektepke jibermeyseń. Ullı shaxım. Shaxmáwlettiń aldında qızdı atastırıp qoyıppız degen sóz tisińnen shıqpasın. Shaxım. Zamannıń baǵıtın bilesizler. Bastıń amanlıǵı jaqsı. Shaxmáwlettiń kewlin tapsaq, Ǵáripten keletuǵın qáwip joq. Shaxım, shaxım, kiyatır! Uzaq kútip, taqatıńız taq bolsa kerek, Shaxmáwletjan. Siziń dárgayıńızda waqtımız xosh, shaxım. Taqatsızlıq etkenim ushın ápiw etkeysiz. Biz uzaq kúttik. Bir awız juwabıńızǵa mútájbiz. Shaxmáwletjan, siziń tilegińizdi shın kewilden qabıl ettik. Saz-sáwbet! Qızım Shasánem, sen meniń birden-bir qızım hám ulımsań. Endi sen er jetip, kamalǵa keldiń. Ózimniń qartayǵan shaǵımda seniń jamanlıǵıńdı kórmey, óz teńiń menen qutlı jayıńa qondırsam deymen. Qızım Shasánem, biz seni Náwsháhárdiń patshası Shaxwáletke ılayıq kórdik. Atajan! Shasánem! Anajan. Anajan. Shasánem. Shasánemim. Ata sózin qaytarıw biziń mańlayımızǵa jazılmaǵan, qızım. Sonıńday shax áwladı Shaxwáletke tiyseń, ne ármanıń bar, qızım? Atańnıń tapsırması sol. Búginnen baslap mektepke barmaysań. Anajan. Esit meniń arzım-aw, húrmetli ana. Anajan, dártlimen-aw, jandırma meni. Aq sútimdi súyer emes edim. Ey, qoyıń, ey! Sizlerge isenbesem, kúnińiz usı ma? Hey, áste! Haw, sabır túbi sarı altın degen, asıǵıwdıń keregi joq. Men bul isti qolıma alǵan ekenmen, demek, aqırına deyin jetkeremen. Shax-Wálid sizge saltanatlı sálem jolladı. Salamat bolsın, salamat bolsın. Súyiklisin tezirek qoynına salsańız, barlıq shártińizge qayıl. Yaqshı, salamız, salamız. Haw, Shax-Wálid basqa hesh nárse aytpadı ma? Ayttı. Anaw-mınaw isine kerek bolar ma dep, mınanı da berip jiberdi. Yarımınan kóbi altın. Meyli. Aw, Shax-Wálid basqa hesh nárse bermedi me? Qáterjam bolsın, hesh qanday qapa bolmasın dep, mına gúwalıq xattı da berip jiberdi. Shúkir. Wázir. Lábbay. Isti tezletsin dedi. Haw, bizler de toydı tezletiw ushın barlıq ilajlardı kórip atırmız. Yaqshı, onda siz kete beriń. Endi xabar ózimnen boladı. Taqsır, Shax-Wálidke meniń sálemnamamdı jetkiziń. Ájep boladı. Úmitim de, tilegim de usı qaǵaz edi. Eger de usı qaǵaz saw bolsa, álbette, bul taxt meniki. Diyarbákir jurtınıń ullı patshası Hákimzada Shax. Dáslep taxttı iyelep ala bereyin. Jurt shaxtıń qanday bolıw kerek ekenligin sonnan keyin kóredi. Mennen hesh kim miyrim-shápáát kútpesin. Qan jostıraman, qan! Bul xalıq degeniń saǵan qorqqanınan ǵana sıyınadı. Qáne endi bulardıń barlıǵı iske assın. Hámme ayaǵıma jıǵılıp atsa, shoqım, bir qasıq qanımnan keshseń, shoqım, bir qasıq qanımnan keshseń. Tileklespen, shoqım. Ne qılıp júrseń? Shabayman turǵan jerińde! Shoqım, taqsır, ashıw, araz aqıl dos degen. Abdulla júzbası. Lábbay, taqsır. Ańlıp júrip sóz tıńlaw saǵan kim úyretti? Wázirjan, wáde qayda? Qanday wáde? Hásen wázirdi óltirip, sonıń ornın alıwǵa kómeklesseń, jaqsılıǵıńdı ómir Alla umıtpayman degeniń qayda? Sol wádeń boyınsha Hásen wázir awırıp atırǵanda, usı dárini ishseń táwir bolıp keteseń dep, dári ornına záhár berip óltirtip, keyin bul sır ashılıp qalmasın dep, dári bergen Máder táwipti zindanǵa taslatqan kim? Qáne, aytshı. Meniń bul islerden jaqsı xabarım barın bileseń. Endi biziń keregimiz joq eken dá. Jaqsılıǵıńdı bilgenim shıǵar. Patshanıń isenimine eristirdim. Júzbası dárejesine kóteriliwine járdem ettim. Keregimiz joq eken. Júzbası! Sawda bolma. Ele hesh nárse bolǵan joq. Endi bul sırdı ekewimizden basqa hesh kim esitpesin. Men Hásen wázirden qanday qorqqan bolsam, balasınan da sonday qorqaman. Eger de ol patshanıń kúyew balası bolsa, álbette, onı altın taxtqa mintey ber. Sonıń ushın men onı bul dárejege jetkermey, tezirek tuqımın qırqıp taslawım kerek. Onıń ushın biz ne qılıwımız kerek, taqsır? Qılatuǵın isimiz sol. Shawsánem menen Shaxwálidtiń toyın tezletiw kerek. Eger de Shaxwálid kúyew bala bolsa, ol eki eldiń ústinen qaraytuǵın ullı patsha boladı. Sol kúnleri ol meni Shahabbaz jurtına hákim etip qoyıwǵa da wáde berip atır. Ne gúwalıǵı? Eger de men hákim bolsam, men seni birinshi aqılgóyim etip alaman. Meniń de sen tilegim sol, taqsır. Meniń wádem wáde. Sol wádeden taysam, Quran ursın. Wáde bir, taqsır. Onda kete ber. Hesh kimge tis shıǵarma. Aytılǵan sóz tisińnen shıqpasın. Búgin istiń payıtı. Qullıq, qullıq. Ata, Shasánem meni mektepke barıp, Ǵáripke ayt, esabın tawıp jırılıp kelsin dep jiberdi. Múmkin, Ǵárip penen qashıp ketpekshi shıǵar. Solay ma? Solay, ata. Qashqan kórsetemen bularǵa. Qızım. Lábbay. Sen Ǵáripke barıp ayt. Tús awa, sharbaqtıń tórinde Shasánem seni kútedi dep. Keshikpey kelsin. Túsindiń be? Ájep boladı, túsindim. Ánekey, Shaxwálet Shasánemge úylenip, Ǵárip ózime qalsa. Sonsha waqıttan berli kókiregimde saqlanǵan qupıya sır, ǵaybana ashıqlıq sezim menen pútkil boyımdı biylep, úzliksiz árman jeteginde júrgendeymen. Sol ármanıma jetiw ushın hesh kimdi de ayamayman. Búlbili biyshara bolsań, Gúlishtiń dáryasın, ashıǵı sárkashta bolsań, uyqınıń bir basqa. Tınbayınsha usı hár jerde dilabidadqa, bir imarat sen qurıp ıshqı oyın abatqa. Jan mollam, bir zaman sol yarımdı azat qıl. Hár kisi bunday ǵálleler bizge bolsa biyqumar. Qalmaǵan tánińde onıń zárre yańlı ıqtıyar. Titireser Seydimdi tánde janım biyqarar. Yarımız mektepte yıǵlar, biz bu jerde intizar. Janım mollam, bir zaman sol yarımdı azat qıl. Bir muǵallim sen kerekseń sháhár ishre bákaram. Dárgayıńa júz tutıppan, yar jamalın isterim. Xan ornına uw ishtirdi bizge mıń bir dárt ǵam. Telmirip bizler gadaday, yarın ister Shasánem. Janım mollam, bir zaman sol yarımdı azat qıl. Bunıńday muńlı hawaz benen hásiret shegiwge ne májbúr etti, shaxzadam? Ǵárip! Ne ushın kózleriń jasawrap tur? Íntıq etpey ayt, Sánem. Kewlime shadlıq sıymasa, qáyteyin, Ǵárip? Nege olay deyseń? Endi maǵan mektepke barıw qadaǵan. Kim qadaǵan etti? Túsindirip ayt, Sánem. Keshe meni Náwsháhárdiń patshası Shaxwáletke atastırdı. Yaq, olay bolıwı múmkin emes. Tezirek bir ilajın tappasań bolmaydı, Ǵárip. Sebebi biz ekewimiz tuwılmay atırıp atastırǵan. Bunı pútkil el biledi. Diyarbákir jurtınıń ullı shaxı óz wádesinen qalay tayadı? Ákem Ázázúldiń sózine ergen. Endi ol niyetinen qaytpaydı. Ayralıq dártine shatılmastan burın tezirek ilajın tappasaq, jawız niyetlerdiń qurbanı bolamız. Ayralıq saǵan dárt bolsa, meniń ushın baxıt. Sol baxıtqa jetpegenshe tınbayman. Bul jerde uzaq turıwımız qáterli. Ekewimizdiń ushırasqanımızdı dushpanlar sezip, ákeme xabar berse, diydarlasıwǵa zar bolar. Yaq. Múmkin emes. Múmkin emes. Qánekey, óziń aytshı. Súyisken eki jastıń júregin bir-birinen kim ayıra aladı? Qanday jawız bolsa da, aydıń súttey sáwlesin kórip, parlaǵan quyashtıń nurın emgen adamzattıń qolınan bizdi ayırıw kelmeydi, Shaxsánem. Aytıp turǵanlarıń kewli pák ashıqlardıń ármanı ǵoy. Ashıqlarǵa ádalatlıq bolǵanda, ayralıq dárti joldas bolar ma edi? Endi bizdi hesh kim de ayıra almaydı. Eger ayırǵan jaǵdayda da, bizlerdiń shın ıqlasımız turadı. Júzbası! Qayda jańaǵı quda biyzarı? Ǵárip, Ǵárip, patsha wázirleri menen usı jerge kiyatır, tezirek bul jerden ket. Tezirek qash, Ǵárip. Ne mında? Ekewi de usı jerde eken. Qayaqqa qashpaqshısań? Atańa nálet seniń! Ey, quda biyzarı! Kúpá-kúndiz ruxsatsız shaxımızdıń sharbaǵına kirip, haq niyeti menen birewge atastırıp qoyǵan qızı menen pinhamı ushırasıwǵa qalay hújdanıń bardı, nainsap? Ózi jalań ayaq bolsa, júreginde túgi bar eken, bátshalardıń. Ullı shaxımızdıń mártebesin mise tutpay, ázelden kiyatırǵan dástúrimizdi ayaqqa basıwın qarap turǵan ǵarrı. Bunday kútebuzardıń elge ibrat bolǵanday etip sazayın beriw kerek. Shaxsánemdi kimge atastırıp qoyǵanın pútkil xalıq biledi, wázirler. Jaza beriwge asıqpańlar. Qızım, seniń mına shuǵıldıń sózine erip qılǵan qılıqlarıń meniń tajı-taxtıma múnásip emes. Meni Shaxwálettiń aldında neshe pullıq adam etkiń keldi? Ata, nege endi birden aynıdıńız? Ne, eki sóylew shaxlarǵa múnásip pe? Aqırı ózińiz Allanıń atın aytıp, ákem Hásen wázir menen til xatlasıp, biz ekewimizdi qosqansız ǵoy. Dize búgip jalınǵanıń menen islegen ayıplarıń juwıp-jayılmaydı. Araǵa túsken mınanday ázázúllerdiń sózine erip, biziń obalımızǵa qalasız, atajan. Ázázúl deydi? Kim ázázúl? Endi jala jappaqshımısań? Astaǵfiralla, astaǵfiralla. Haramı da hasıl atatadı degen usı eken dá. Hákimzada wázir. Lábbay, shoxım. Keshegi pármandı esittir. Ájep boladı, shoxım. Ullı shoxımızdıń ǵaznasına túskeni ushın Hásen wázir ulı Ǵárip ólim jazasına buyırılıw kerek edi. Biraq ádalatlı patshamızdıń miyrim-shápáátiniń arqasında Ǵárip ólim jazasınan azat etilip, Diyarbákir wálayatınan jurt awdarıladı. Men patshanıń ǵaznasına túskenmen? Yaq, shaxım, isenbeń, bulardıń hámmesi jalǵan, jala! Jállat! Shaxım, bunday ǵururjan shaxs eldiń qutın qashıradı, ayamań bunı. Ey, wázirler, dóhmettiń de shegi bolıw kerek. Aqıyırdıń waqtında juwap beresiz. Ey, Tilew wázir, pash bolǵan sırıńdı ele de búrkeymen degen niyetiń bar ma? Aqıyırdı oylaǵanda sóyter me ediń? Shaxım! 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 Bir qasıq qanımnan keshiń, shaxım! Hákimzada wázir! Bul qanday tártipsizlik? Siz wázir bolǵandaǵı kóretuǵınımız usı ma? Jasawıllar, uslań kempirdi! Shaxım, óz balańdı, óz perzentińdi aya, shaxım! Qanday perzent? Ǵáziyneme túsken urı! Ne meniń perzentim emes. Yaq, shaxım, men urı emespen, bulardıń hámmesi jolı buzıq jádigóylerdiń tawıp otırǵanı. Seniń ǵaznaǵa túskenińdi kórgenler de bar. Kim eken solar? Aldıma alıp keliń, moynıma qoysın. Kórgen adam, kórgen adam. Kórgen adam mine, mine, Abdulla júzbası. A? Sen ǵo kórgen. E, awa. Men kórdim. Óz kózim menen kórdim. Óz kóziń menen kórseń, urlıǵı menen nege uslap bermediń? Uslap beriwge bolatuǵın edi. Shasánem menen Ǵáripti qosıp qoyıptı degennen keyin, taqsır. Abdulla júzbası! Ne dep tursań? Shaxım, bulardıń gápine iseniwge bolmaydı. Ǵáriptiń ǵaznaǵa túsiwi múmkin emes. Ey, Tilew wázir, ótirik sózdiń ne keregi bar? Shaxım, eń sońǵı bir arzımdı tıńlań, shaxım. Jáne qanday arzıń bar? Ayt, qáne! Meniń aytar arzım mına qaǵazda jazılǵan. Bunı bunnan 17 jıl burın óz qolıńız benen jazǵansız, shaxım. Yaq, bul meniń jazǵanım emes. Bunı ózińniń jalǵanshı bayıń jazdı. Shaxım! Shaxım! Hákim Zata wázir! Lábbay, shaxım! Pútkil Diyarbákir jurtına jar urılsın. Ájep boladı. Kimde kim Ǵáriptiń yaki onıń tuwǵan-tuwısqanlarınıń meniń qol astımda jasap turǵanın kórse, kóre tura, shax háziretlerine xabar bermese, ózi ólim darıw, malı patshalıq. Bul ádalatsızlıq, shaxım. Ǵárip penen til biriktirip, ullı shaxımızǵa qarsı islerdi uyımlastırǵanı ushın Tilew wázir zindanǵa taslansın. Shaxım, raxım etiń, shaxım. Ádalatlıq bolsın, shaxım. Hákimzada wázir. Lábbay, shaxım. Párman bárjay etilsin. Ájep boladı. Kim ádil bolsa, ádillikti jaqlasa, oǵan tayar tur zindan. Alıp shıǵıń! Balam Ǵárip! Balam Ǵárip! Shıraǵım, balam! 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 Balam, Ǵáripjan! Ǵáripjan! Balam-aw! Ǵáripjan! Qulınım! Anajan! Qulınım, Ǵáripjan! Balam! Balam, Ǵárip! Ǵárip! Táǵdirimizdi ayra. kózden tókpeyin jasımdı. Bunnan keter bolsań, aw, jollar dumandı, jollar dumandı, jamalım kórmegey-aw, jawlıma qumardı. Ájel jetip sumpay, manam tolmasam, ele tolmasam, jılama-aw, Sánem jan-ey, ketsem kelermen. Ayralıqtıń kúni-aw, aqır zamandı, aqır zamandı. Xosh ǵáribim tawlıǵay, menen kelgeyseń. Aqsha apa, Ǵáripti izlep barmaǵan jerimiz qalmadı. Aradan 5 jıl ótti. Ǵáripten ele xabar joq. Ya mennen birotala gúderin úzdi me? Olay deme, Sánemjan. Bul jerge qul sawdasın bánelep, Ǵáripti izlep kelgenińdi ishimnen sezgen edim. Jan-jaqqa astırtın adamlardı jiberdim. Eger de Ǵáripten xabar bolsa, bizge dárhal xabarın beredi. Mennen kewli suwımasa, usı waqıtqa shekem bir xabarın bermes pe edi? Patshanıń pármanına ol ne ilaj ete aladı? Kesent etpedim be? Kel, Húrlixa, bizlerdi quwandırǵanday qanday xabarıń bar? Bul jerdegi aǵayin-tanıslarımnıń barlıǵın kórdim. Ǵáripti sorastırdım. Al, al, kórgen-bilgen bar ma eken? Tezirek ayt, Húrlixa. Onsız da qapa kewlińdi qabartqım kelmeydi, Shasánem. Ne xabar, sızıla bermey aytshı. Meniń bir tanısım Ǵáripti kórgen eken. Sol adamǵa Ǵárip Shaappas patshanıń lebizin jutqan júzeki dep jamanlap, Shasánemnen waz keshken. Aqsha apa! Ǵáriptiń olay dewi múmkin emes. Esitken qulaqta jazıw joq. Sonda qalay, apa? Ǵáriptiń endi maǵan biygana adam bolıp qalǵanı ma? Bul gáplerdi esitkennen, ómirimshe ayralıq dártine shatılıp júrgenim abzal emes pe edi, Aqsha apa? tiyme, qan aǵızaman, qan. 5 jıl boldı ayra tústim yarımnan, yarımnan. Ilajım joq, yarǵa bara bilmedim, bilmedim. Hesh kim kelip xabar almas halımnan, halımnan. Ilajım joq, yarǵa bara bilmedim-aw, bilmedim. 5 jıl boldı men keleppen bul mańǵa, bul mańǵa. Sánemdi kórgim boldı gúman-ay, ey, gúman-aw. Hásiretińnen qan jılayman, zamana, zamana. Ilajım joq, yarǵa bara bilmedim-aw, bilmedim. 5 jıl boldı, keldi kóp ármanım, ármanım. Shınar boldı tennen bul shiyrin janım, ey, yar janım. Keshe-kúndiz pikirim sende, qıyalım, qıyalım. Ilajım joq, yarǵa bara bilmedim-aw, bilmedim. Keshe-kúndiz pikirim sende, qıyalım, qıyalım. Ilajım joq, yarǵa bara bilmedim-aw, bilmedim. Ah, yar-ey, aman-ey, aq diydar-ey. Ilajım joq, yarǵa bara bilmedim-aw, bilmedim. Ǵárip jora, sen ne ushın túnlerde uyqılamay qayǵılı qosıq aytasań da júreseń? Ras-ey, bunshama ne ushın zarlı, muńlı qosıqlar aytasań, dostım? Ey, doslarım, meniń júregimde úlken bir dárt bar. Qansha kúyip jansam da, dártime dawa taba almay júrmen. Qanday dárt? Dárt? Ol qanday dárt? Ne dárt? Ayt, bizler hám esiteyik. Ayt, hámmemiz hám esiteyik. Sizler esitetuǵın bolsańlar, men aytayın. Ayt, Ǵárip, ayt, qáne. Meniń ákem Shax Abbazdıń eń jaqsı kóretuǵın wáziri edi. Meniń ákem menen shaxımız bir kúnleri ań awlawǵa shıǵadı. Sóytip ekewi eki jolǵa ketedi. Meniń ákemniń aldınan bir buwaz qoyan tap boladı. Biraq ol atpaydı. Nege atpaydı? Al ekinshi jaqqa ketken shaxımızdıń aldınan bir buwaz kiyik dus boladı. Jániwar. Ol da atpaydı. Haw, ne ushın atpaydı bunı? Aw, olardı nege atpaydı? Sebebi sol kúnleri meniń anam da, shaxımızdıń hayalı da hámiledar eken. Nege atpaydı dese? Awa, lekin bar eken de bunıń. Sóytip, duslasqan jerinde bir-birine kórgen-bilgenlerin bayan etip, sol jerde shárt aytısıp, ant ishisip, bir-birinen tilxat alısadı. Eger de birewimizdiń ulımız bolıp, birewimizdiń qızımız bolatuǵın bolsa, biz ekewin qosayıq, deydi. Áne, áne, áne. Arawdan kúnler ótip, shaxtıń hayalı qız, al meniń anam meni tuwadı. Áne, áne. Ayt, esiteyik. Kúnlerden bir kún meniń ákem dúnyadan ótedi. Endi men jesir hayaldıń jetim balası bolǵanlıqtan, shaxı wádelesken wádesin buzdı. Shaxtan ádalatlıq ketti. Wáde-ıqrar joq boldı. Házirgi kúnleri oylaǵanı sumlıq, islegenleriniń bári zulımlıq boldı. Bizdi qızı Shawsánemnen ayırǵanı bılay tursın, hátteki anamız benen qarındasımız úshewimizdi elden, jurttan quwıp, usınday kúnlerge salıp qoyıptı, doslarım. E, joralar, bul shaxlarda miyrim-shápáát degen de joq ǵoy ózi. Miyrim-shápáátli bolǵanda shax bola ma? Awa da. Haw, ne dawıs? Saǵal ma? Yaqay, adamnıń dawısı. Jigitler, túnletip adasıp júr. Dawıs mına tárepten shıǵadı. Awa, awa. Ay, bul kim eken, ay, túnletip kiyatqan? Uqtım, aldına shıǵıp bir-eki awız tillesip qalayıq. A, qayaqtasızlar? Kimsizler? Dawıs mına tárepten shıǵadı. Awa, awa. Sen aldına shıǵıp kóreyik. Kórip qayt. Kele ber, kele, kele ber, kele ber, kele ber. Ay, adasıp júrgen birewler eken. Ózleri jawrap qalıptı. Shaqır. Kele bersin. Ǵáripjan! Aǵajan! Gúljamal! Shıraǵım! Anajan! Eki-úsh kúnnen berli barmaǵannan soń, qanday ahwalǵa ushıradı, ash bolıp qaldı ma dep, azǵanday nan qatırıp, tez aylanıp kelemiz ǵoy degen oy menen úyden shıǵıp edik, balam. Búlinip qapsızlar ǵoy, anajan. Jigitler, bul meniń anam menen qarındasım Gúljamal. Kel, apa, kel, apa, otır, kel, shıraqlarım. Kel. Bereket tap, shıraqlarım. Bizler biraz júrgennen soń, aspan gúrkirep, shaqmaqlar shaǵılıp, kún jawdı. Jol taba almay adasıp júrgenimizde, balam, seniń zarlanǵan zarlı sestińdi esitip, kelip turǵanımız usı. Ey, doslarım, bizlerdiń bul jerge jurt asıp kelgenimizge 5 jıl boldı. Sonnan berli qoy baǵıp, panalap júrgen jerimiz usı. Haw, ol ne taǵı? Jáne kim boldı ǵa? Bul kim eken, ay, túnletip kiyatırǵan? Jigitler, bul da biz qusaǵan bir dártli adam qusaydı. Solay ma? Aldına shıǵıń, mında alıp kelińler, bir-eki awız tillesip qalayıq. Aw, bul kimsiz? Qayaqtan kiyatırǵan adamsız? Haw, Shahabbazdıń úyinen deydi, shıraǵım. Shahabbazdıń úyinen deydi. Jigitler, mında ertip kelińler. Shahabbazdıń úyinen deydi, anajan. Assalawma áleykum, jigitler. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Keliń, wa áleykum. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, húrmetli ana. Kóp jasa, baxıtlı bol, shıraǵım. Shahabbazdıń elinen dediń be? Awa, ana. Uzaq joldan kiyatırǵan ekenseń, sharshaǵan shıǵarsań, otırıp demińdi al, balam. Raxmet. Keliń, keliń, otırıń. Uzaq joldan kiyatırıp shóllep, sharshap qalıpsız, aǵa. Jigitler, sizler kimler bolasızlar? A, bizler shopanlarmız. Shopanlar. Bizler shopanlarmız. Olay bolsa, eger de muzday suwıńız bolsa, bir kese muzday suw berseńiz. Ájep boladı, aǵa. Mine. Minekey, aǵajan. Raxmet. Sóytip, aǵa. Házir, inim, házir. Sóytip, aǵa. Házir, inim, házir, házir. Sóytip, aǵa. Házir, inim, házir, házir. Sóytip, aǵa, qayaqtan kiyatırman dedińiz? Qayaqqa baratırsız? Shahabbazdıń elinen Álip Shirwanǵa baratırman, inim. Shahabbaz jurtında bizdi quwandırǵanday qanday xabarıńız bar, aǵajan? Ey, bul jaqtaǵı ahwallardıń nesin soraysań, inim? El-jurt oyran boldı. Biz qusaǵan sorlılardıń kewli ǵamǵa toldı. Qayǵı-hásiretleri asıp, kóz jasları sel-sel boldı. Patshanıń zulımlıǵınıń asqanı sonday, Baratqannıń baltasın, kiyatqannıń ketpenin tartıp alatuǵın boldım. Kerek deseńiz, sonı da aytıp óteyin. Meniń bir qoshúrey, sulıw Aqsha degen yarım bar edi. Onı da qızına qánizek etiw ushın qolımnan tartıp aldı. Jaqında kóriwge barsam, meni sarayǵa da jolatpadı. Qansha jalınsam da, kóz jasımdı tıńlamadı. Keyninde meniń ózime qıyanet etpekshi boldı. Onnan keyin bul jerde qalıwǵa bolmas dep, óz qara basımdı zorǵa alıp qashtım. Meniń menen kiyatırǵanlar árep Shirwannıń kárwanları eken. Solar menen házirshe ketip baratırman. Keyniniń ne bolatuǵının ózim de bilmeymen. Sizler nege Sha Abbazdıń eline qumar bolıp qaldıńız? Yamasa ol jaqta tuwǵan-tuwısqanlarıńız bar ma edi? E, aǵajan, meniń dártimdi sorama. Men sol Sha Abbaz shahınıń ádalatsızlıǵı menen elinen quwılǵan Hásen wázirdiń ulı Ǵárippen, aǵa. Ǵárip? Ǵáripjan! Men sen tuwralı kóp esitken edim. Kel, bir qushaqlap súyeyin. Ǵáripjan! Ǵáripim! Aǵajan, endi bizge Shawsánemniń halınan xabar beriń. Shawsánem 5 jıldan berli seniń jolıńda dártli bolıp, hár qıylı báneler menen toydı keyinge sozıp kiyatırǵan qusaydı. Sha Abbaz qızın uzatarda qızına qosıp jiberiw ushın bazardan kóp qullar satıp alıp atırıptı. Hátteki, Shasánemniń ózi de jaqın kúnlerde qul alıw ushın qul bazarına shıǵadı degen gápler bar. Qul bazarına deysiz be? Awa. Qashan deysiz, aǵa? Qashan ekenin bilmedim. Usı jaqın bazarlardıń birewinde bolsa kerek. Ǵáripjan, áne biziń kárwanlar da jetip keldi. Men keteyin, tuwrı joldan tótelep izine jetip alayın. Xosh bol, Ǵáripjan, xosh bol. Xosh bolıń, aǵajan. Raxmet. Ǵáripjan, eger de jolıń túsip, Sha Abbazdıń eline bara qalsań, mennen Aqshaǵa sálem ayt. Nesip bolsa, kóp uzamay izlep baraman. Mennen kúderin úzbesin. Xosh bolıńız, húrmetli ana. Xosh. Saw bol, shıraǵım. Xosh bolıńız, jigitler. Jolıń bolsın, aǵa. Xosh, aman bolıńlar. Yaqshı onda. Jetkergen xabarıńız ushın raxmet. Al, bizge atı-jónińizdi aytpadıńız ǵoy. Meniń atım Ázber Xoja. Yaqshı onda, jigitler. Amanda bolıńlar. Jolıń bolsın, aǵa. Jolıń bolsın, aǵa. Aman bolıńlar. Ey, joralar, endi men Shawsánemniń ıshqına túsip ketetuǵın boldım. Endi barıp óz kózim menen kórip, miyrimdi qandırmaǵansha taqatım joq. Yar jolına qoydım qádem, doslar, jetker yarǵa meni. Tilińde bardur bul, Sánem, óziń jetker yarǵa meni, óziń jetker yarǵa meni. Aw, bawrım boldı meniń jara, bayan etsem bar ne shara. Bilseńizler men biyshara, óziń jetker yarǵa meni, óziń jetker yarǵa meni. Aw, qızıl jasım aǵar aman, bir qısıwmet keldi maǵan. Jora-joldas bolıń aman, sizler jetker yarǵa meni, óziń jetker yarǵa meni. Hew, Ǵárip aytar nedur gúnam, tilińde bardur bul, Sánem. Xosh bolıńlar, tuwǵan anam, óziń jetker yarǵa-aw meni, óziń jetker yarǵa-aw meni. Ey, doslarım, ana mallardı iyesine tapsırarsızlar. Anam menen qarındasımdı sizlerge tapsırdım. halınan xabardar bolıp turıńlar. Boladı. Ey, qaraǵım Ǵáripjan, basıńdı qanday sawdaǵa salmaqshısań, qulınım? Aǵajan, o jaqqa barsań, bizlerdi qan jılatasań. Barma, barma, aǵajan. Yaq, qıynamań meni. Barmasam bolmaydı. Xosh bol endi, Kabam anam, men bunnan ketermen boldım-aw. Keshe-kúndiz pikirim Sánem, men oǵan jetermen boldım. How, how, hey. Baxtıma qarap ayratım-aw, júregim otqa daǵlatım-aw, abadanlıq zar jılatıp, jan balam, qayda barasań? Haw, haw, haw. Aradan bir sóz keshpeyin-ay, jan aǵam, qayda barasań? Mánzilden bir gúl ashpayın, jan aǵam, qayda barasań? Haw, haw. Bas qoyıp piri ustawǵa, salıp ózimdi bazarǵa, qosılıp shiyrin Farhad-aw, yar ushın ketermen boldım. Ho, ho, hey. Baxtıma qarap ayladım-aw, júregim otqa daǵladım-aw, abadanlıq zar jıladım, jan balam, qayda barasań? Haw, haw. Nesip bolsa, kóp uzamay kelermen. Ya bolmasa, bir xabarın berermen. Aq pátiyańdı ber, anajan. Ilaj qansha, balam? Keter bolsań, xosh bol. Jortqanda jolıń, Qıdır ata joldasıń bolsın, qulınım. Doslarım, ana mallardıń hámmesin iyesine tapsırasızlar. Anam menen qarındasımdı sizlerge tapsırdım, halınan xabardar bolıp turıńlar. Ǵam jeme, Ǵárip. Tap ózińdey etip qaraymız. Ǵárip dostım, eger de anaw-mınaw is bolǵanday bolsa, tezirek xabar ber. Hámme izińnen baramız. Hámmemiz baramız. Xosh bolıń, doslarım. Aman bol. Xosh bol, aq sút bergen anajanım. Xosh bol, xanalasım Gúljamal. Aǵajan, abayla! Dushpanıń kóp, balam! Tezirek bir xabarıńdı bildir. Jollarıńa qarap kózim aǵıp túspesin, qulınım! Hesh bir jerde jalalı bar degen. Bul qapashılıq kúnlerdi ele bir kún umıt bolar. Házir aytıp kóreyin. Bir sebet gúl kóterip, Xoja baǵman esik aldına kelip tur. Kiriwge ruxsat soraydı. Ayt kirsin. Ájep boladı. Kire beriń. Ráń-báreń gúllerdi tamashalap, az da bolsa zeyni ashılsın, qapashılıq kúnleri umıt bolsın dep buyırtqan men edim. Gúl menen umıt bolatuǵın dárt emes ǵoy bul, Aqsha apa. Bizlerdey ayralıqqa giriptar, dártli ashıqlarǵa gúlden basqa aldanǵanday ne qaldı, Sánemjan? Qızlar. Baǵman ata. Lábbay, qızım. Mına shámendi kim baylaǵan? O, qızım Shasenem, bul gúldi ne kórdiń? Bunı baylaǵan meniń ógey balam. Ógey balań? Siz onı qashan asırap edińiz? Men bir kúni baǵdıń dárgozasın ashıp, ishin tazalay qoyayın dep atırsam, dárgozaǵa súyenip uyıqlap atırǵan bir balaǵa kózim tústi. Kimseń, ne qılıp júrgen balasań desem, men bir júrgen jetim, ulsızǵa ul bolaman dedi. Meniń ulımnıń joǵın jaqsı bileseń ǵoy, shıraǵım. Sonıń ushın men onı bala etip aldım. Al endi búgin azanda azan menen taza ashılǵan gúllerden sizge terip ákele qoyayın dep atırsam, balam izimnen kelip maǵan gúl teristi. Mine, bul shámendi ózi terip baylap, sebetke saldı. Júdá ájayıp etip baylanǵan eken. Tańlanǵanday hesh nársesi joq, shıraǵım. Bul kúnleri jetim-jesirlerdiń tolıp ketken zamanı emes pe? Aqsha apa, bul jerde baǵman ata menen ekewimizdi qaldırıń. Baǵman ata. Lábbay, qızım. Rasın aytıń. Mına gúllerdi kim jibergen? Ey, Máliykam, Máliykam. Nege tartınasız? Jasırmay aytıń, ata, mına shámendi kim baylaǵan? Meniń ógey balam. Yaqshı, ata. Mınanı shay pulı qılarsız. Kerek bolsańız, ózim aldırarman. Ájep boladı, qızım. Xosh qalıń. Shámen baylap saǵan xızmet etermen. Bilmeymen, qashan maqsetime jetermen. Bul dárt penen basımdı alıp ketermen. Yar-yar dey, óter boldım dártimnen. Ǵárip. Aqsha apa! ashıp qarasam, ishinen mına xattı tawıp aldım. Xatqa, gúlge qarasam, Ǵáripke sırtı bar. Al baǵman atanıń sózine qarasaq, oǵan uqsamaydı. Toqtap tur, Sánemjan. Men bunıń jolın taptım. Ǵárip aqıllı jigit. Onıń Ǵárip ya Ǵárip emes ekenligin biliw ushın erteń baǵqa seyilge shıǵayıq. Júdá tabılǵan aqıl. Eger Ǵárip bolsa, álbette sol jerge keledi. Shaqırdıńız ba? Baǵman ataǵa xabar ber. Erteń men qánizeklerim menen baǵ seyiline shıǵaman. Baǵdıń ishin tazalap, hámme dárwazalardı bekitip, baǵqa hesh kimdi jibermesin. Ájep boladı. Átteń, atıńdı ayta qoymaǵan ekensiz-dá. Yaq, balam, aytıwǵa bolmaydı. Diywaldıń da qulaǵı bar degen. Ákeńniń eski dosları qanshelli kóp bolsa, ańlıp júrgen dushpanlar da sonshelli bar. Patshanıń qáhári kúshli. Tergeniń qulaǵına jetse tutılasań. Arjaǵı ózińe belgili. Pármandı orınlaw jállatlarǵa jer emes. Jip-jiksiz jasırınıp júriwden azabı bar ma eken, sirá? Qapa bolma, balam. Dúnya tek ǵana qısıwmetten ibarat emes. Anıqlap atıńdı aytpasam da, sen ekenligińdi qalay da bildirgendey boldım. Túsingen bolıw kerek. Bolmasa sen ketkeli bul baǵqa izlep basqan emes. Seyilge shıǵaman degeni túsingen emes pe? Keletuǵın waqıt ta shamalastı. Men dógerekti sıpırıstırayın, balam. Yaqshı. Qánekey, endi tezirek kele qoysa. Baq iyesi baǵın endi etip ey qadawǵan, meniń yawrım baǵ seyiline házir ey keledi, yar-yar ey keledi. Gúller shawqawsın-aw endi qonıp ey búlbiller, Shaxsánem qız baǵ seyiline házir ey keledi, yar-yar ey keledi. Totı, sen ózińdi endi sózge ey shaqlama-aw. Hár nárseni joqtı endi kórip ey jılama-aw. Súmbil shalshıń qaltar endi etip ey baylama-aw. Meniń yawrım baǵ seyiline házir ey keledi, yar-yar ey keledi. Ǵárip awshı búgin yar ey baǵmanlıq qılıp, ayralıq otına yar ey baǵım ey. Ashıǵınıń baǵqa endi kelgenin ey yar bilip, meniń yawrım baǵ seyiline házir ey keledi, yar-yar ey keledi. Totı, sen ózińdi yawr ey sózge ey aǵlama-aw, hár nárseni joqtı kórip endi ey jılama-aw. Súmbil shalshıń tal-tal endi etip ey baylama-aw. Meniń yawrım baǵ seyiline házir ey keledi, yar-yar ey keledi. Názik barmaqlarıń janǵa jaǵadur. Íshqıń meniń dártlerime dawadur. Alma, alma, yarım, qollarıńdı júzimnen. Sózleriń shın bolǵaydı, Ǵárip. Húrliqa? Awa, janım. Men Húrliqaman. Seni izlep barmaǵan jerimiz qalmadı. Qashan keldiń, Ǵárip? Seni kóretuǵın kúnler de bar eken ǵoy. Sen bir óziń keldiń be? Qáweterlenbe, bir ózim. Qosıqlarıń jaǵımlı eken. Dawam et, Ǵárip. Ol qosıqlardıń kimge arnalǵanınan xabarıń bar ǵoy, Húrliqa. Nege túsiń suwıp ketti? Jańaǵı sózleriń jaǵımlı edi. Ya kewlime ǵulǵa salıp, mázi bir tek ermek etkiń keldi me? Ózim táǵdirdiń ermegi bolıp júrip, kisini ermek etip ne qılayın? Shaxwálettiń sáwer yarı Shasánemdi kútip otırman desesh. Túsinikli. Baǵmannıń tawıp alǵan ógey balası sen ekenseń ǵoy. Ózim de solay gúmanlanıp edim-aw. Baǵman ata da bále eken. Húrliqa, eger dos bolsań, bul sózlerdi tisińnen shıǵarma. Jaqsılıǵıńdı waqtı sáti kelgende qaytaraman. Awız bastırıqqa ne boladı? Nesiye me? Bunday iste nesiye júrmeytuǵının saǵınıshtan sarǵayǵan ashıq-mashıqlar biletuǵın shıǵar, á? Meyli, soraǵanıńdı al. Tek te sózińde tursań boldı. Soraǵanıńdı al? Qımbatqa túsemen dep qorqpaysań ba? Meyli, sora, Húrliqa. Lebiz de, jan da awızdan shıǵadı. Men sorasam. Birew keldi me, balam? Men keldim, baǵman ata. Házir Shasánem qánizekler menen baǵqa seyilge kiyatır. Baǵdıń ishin tazalap, ishke hesh kimdi jibermesin, dedi. Ájep boladı, qızım. Keshegi aytılǵan gáp boyınsha baǵdıń ishin tazalap, hesh kimdi kirgizbedim. Iybinbey kele bersin. Bul qashan kelip júr? Jańa kelip edi. Kórinbewim kerek edi. Átteń, jaqsı bolmadı. Ákesiniń peyli ıqpalı dúziw emes bunıń. Keyni jamanlıqqa soqpaǵay da. Jılanday jılıslap júrisiniń jaman. Kelgenin abaylamay qaldım. Bizde ne qastı bar deyseń, ata? Bolar isti jaqsılıqqa jorayıq. Yaqshı. Bizlerdiń bir jerde tura beriwimiz qáwipli. Sonıń ushın Shasánem jandı kánizlerden bólek jiberiwdiń ilajın kóreyin. Yaqshı, balam. Yaqshı. Eh, zamana, zamana. Qánekey, endi ashıqlardıń ıqtıyarı ózlerinde bolıp, hár kim qálegenine qosılatuǵın zaman da bolar ma eken, sirá? Kózlerime isengim de kelmeydi, Shasánem. Diydar kórisetuǵın kún de bar eken ǵoy, Ǵáribim. Ayralıq otına kúyip, saǵınıshtan órtenbegen ashıq yar diydarın bir kóriwdiń qanshelli ǵániymet ekenin bile me? 5 jıl. Hár bir tańnıń atıwın úmit penen kútip, jollar Endi bizdi hesh kim de ayıra almaydı. Qálegendey bolǵanda qáne. Nege olay deyseń? Sizdi, bizdi qoymas bul baǵ ishinde, bul baǵ ishinde. Meniń menen sayran etseń, sáwdigim, jáne sáwdigim. Shúkir, endi boyım 70 kamal-aw, 70 kamal-aw, baǵman bolsań taza gúlge, sáwdigim, jáne sáwdigim. Jábirińe tózbeymen-ew, japaw áyleme, japaw áyleme. Hár qız basqa menen-ew, opaw áyleme, opaw áyleme. Hárgiz basqa menen-ew, opaw áyleme-ew. Qandır lábińdegi paldan, sáwdigim, paldan, sáwdigim, paldan, sáwdigim, paldan, sáwdigim, paldan, sáwdigim, yar hey. Yar seni. Hár nárseni sıltawlap, toydı keshiktirgen sayın, Shaxwálettiń jawshıları kelip, tezletiń dep atırǵan kórinedi. Atamnıń da qáhári kúnnen-kúnge kúsheyip, tezirek uzatıwdıń háreketinde bolıp atır, Ǵárip. Shasánem! Shasánem! Házir ǵana saraydan xabar keldi. Ǵáriptiń bul jerde ekenligi shaxımızdıń qulaǵına jetipti. Patsha qáhárlenip, Ǵáripti uslap alıp, pútkil xalıqtıń aldında darǵa asıwdı buyırıptı. Ol jaqqa kim jetkizgen eken? Bilmedim. Anań bul xabardı esitiwden tezirek baslarınıń ǵamın jesin dep xızmetkerin jiberipti. Oylanıp turıwǵa pursat joq. Tez aldın alıp bir ilajın isleyik. Túsinikli, túsinikli. Meniń bul jerde ekenimdi Húrliqa aytıp barǵan. Húrliqa? Ol qayaqtan biledi? Jańa usı jerge kelip ketip edi. Onnan basqa meniń bul jerde ekenimdi hesh kim bilmeydi. Ǵárip, tezirek baspana almasań bolmaydı, há demey nókerler kelip qaladı. Meyli, kelse kele bersin. Jipá-jiksiz jasırınıp júriw janıma tiyip ketti, toydım bárine. Ádalatlıq bolǵanda biz usınday ahwalǵa túsemiz be, Ǵárip? Kózlerine qan tolǵan nókerler ushın adamgershilik degen jat nárse. Biziń shekken qayǵı-hásiretlerimizden lázzet alıp júrgen maqluqlar olar. Olardan miyrim-shápáát kútiwdiń keregi joq. Tezirek bul jerden qashıwıń kerek, Ǵárip. 5 jıl gúnasız qashqanım da jeter. Kóndim bárine. Eger olar seni usı jerden uslasa, baǵman ataǵa qáwip. Jazıqsız ol da ólimge buyırıladı, Ǵárip. Qanǵa qumar jállatlarǵa qarsı qaysarlıq etiwdiń keregi joq. Baǵman atanıń jazıqsız qanına qalasań, Ǵárip. Meyli, sizlerdiń aytqanıńız bolsın. Men bul baǵdan ketemen, biraq alısqa emes. Dos-yaranlardı panalap, toyıp ótemen degenshe háreket etemen, Sánem. Ǵárip! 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 Patsha nókerleri baǵqa qarap kiyatırıptı. Tezirek arqadaǵı diywaldan ótip tasalanbasań bolmas, balam. Aqsha apa, tez dárwaza betke barıp, nókerlerdi irkiwge háreket et. Aqsha apa, Aqsha apa, men bul attı qay jerde esitken edim? He, he, Ázbirxoja aytqan edi. Ázbirxoja? Awa. Onı qay jerde kórdińiz? Álep Shirwanǵa kárwan menen ketip baratqan jerimde kórdim. Diyarbákirge barsań, Aqshaǵa mennen sálem ayt dep edi. Salamat bolsın. Áne, áne, kirip qaldı, tez jasırın, Ǵárip. Ǵárip, toydı ele sozıwǵa unama. Tezirek ilajın kórmeseń bolmaydı. Toyıp ótemen degenshe háreket etemen, Sánem. Kóriskenshe, Ǵárip, tez. Áne, kirip qaldı. Tez jasırın, baǵqa kirdi, Ǵárip. Aqsha apa, nege keshigip atır eken? Waqıt ótken sayın kewlim jamanlıq sezgendey bolıp baratır. Toqtap tur, Sánemjan. Biraz serpilmen irkilip atırǵan shıǵar. Ǵárip bul átirapta joq shıǵar. Tapqanda álle qashan keler edi. Baǵman ata kelemen dedi me? Qalay bolmasın, keledi. Ata, keldiń be? Keldim. Izlep barmaǵan jerim qalmadı. Sóytip taba almay kiyatırsam, aldımnan shıǵıp birew, "Assalawma áleykum, Baǵman ata," deydi. Ǵárip pe? Yaq, Ǵárip emes. Ázber xoja eken. Ázber xoja? Awa. Onı qay jerde kórdińiz? Álep Shirvannan kelgenine úsh-tórt kún bolıptı. Mennen bul xabardı esitkennen keyin ol da Ǵáripti izlep ketti. Isenimli adamlardıń hámmesine muqıyatlap tapsırdım. Qalay da bir jaǵına shıǵar degen úmittemen, shıraqlarım. Toydı jeti ay sozdırdım. Endi mende bunnan artıq shara joq. Baǵman ata. Lábbay, qızım. Jaqsılıǵıńdı óle-ólgenshe umıtpayman. Ele de izle. Eger tapqanday bolsańız, meniń sálemnamamdı jetkiziń. Toy ótpey turıp kelse kelgeni, kelmese. Shatırash kóylegimdi gúlge súrdiler, gúlge súrdiler, baǵ ishinde qızıl-aq gúlim terdiler. Bizdi zorlap jawlap keterler, bizdi berdiler, barsań Sánem kelsin Ǵáribim. Tapsırǵan sálemim, xojam bul sizge, xojam bul sizge, bolar deymen yardıń-aw juldızı ózge. Jeti ay, jeti kún toy beremiz nege, toy beremiz nege, toy ótpesten burın-aq. Jeti ay, jeti kún toydı bergizip, toydı bergizip, Allah boldı aytqanıń. Toy ótpesten burın kelmesin Ǵárip, kelmesin Ǵárip. Diydar kórispek joq-aw, bilsin Ǵárip. Ájep boladı, qızım. Óziniń de ushpaǵa qanatı bolmay júrgen shıǵar. Al endi bizlerdiń bul jerde turǵanımız qáwipli. Sonıń ushın men tezirek háreket eteyin. Yaqshı, balalarım, yaqshı. Jámáát, ullı shahımız Shah Abbazdıń qızı Shawsánemniń Dáw sháháriniń ullı patshası Shahweletke uzatılıw meresimine arnalǵan 7 ay, 7 kúnnen berli dawam etip atırǵan neke toyına arnap Irannan kelgen, atı Farrıq degen, bir ógizdi bir ózi jegen, jolbarıs penen ayqasqan, dáwler menen shayqasqan, tildi mat etken, dushpanların mat etken, jawırınları qaqpaqtay, bilekleri toqpaqtay, kelisken túri sawladı, payǵambardıń áwladı, palwanlardıń palwanı Farrıq palwan ortaǵa Mine, jámáát, bilegine isengen, ózin palwanman degen, ortada jıǵılıp kórmegen, namısın qoldan bermegen, álemge belgili Farrıq palwan menen shıǵatuǵın, gúresetuǵın táwekelshi bolsa, ortaǵa shıqsın! Áne, bar ma? Mine, jámáát, kim bar? Áne, áne, palwanlar bolsa shaqırayıq. O, mine, jámáát, demlerińizdi ishińizge súńgip dem aldıńlar ǵoy, a? Ha, biz de elmiz, ha, eldiń, jerdiń abırayı ushın Farrıq penen bellesetuǵın birde-bir táwekelshi shıqpaǵan ba? Qáne! Bárekella! Minekey, belgili Farrıq penen bellesiwge Qawıs palwannıń ulı Qawıs palwan ortaǵa shıqtı. Biraq, jámáát, ele súyegi qatpaǵan jas balanı kóz kóregi Farrıqqa salǵanımız obal bolmay ma? Minekey, eldiń, jerdiń abırayın oylap kelgen ataqlı Tawıs palwannıń úreyi ushın balaǵa pátiya bereyik. Bárekella! Al, pátiya ber. Jawırnıń jerge tiymegey, miynetiń hasla kúymegey, bismilla. Áwmiyin, Allahu akbar. Ay, qaytpa, bala, qaytpa. Bekkem bol, qaytpa, bala. Qawıs, bekkem bol, bala, bekkem bol. Abıraydı qoldan berme. Hadi. Ey, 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 ey. Ashıw shaqırma, árwaq shaqır. Ashıw shaqırma. Keńlew, keńlew, keńlew kóresiń. Ashıw shaqırma. Qáne, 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 Dawısjan. Hadi, ayt! Jatpa, bala! Ur, jatpa! Bayraǵın ber, bayraǵın ber! Bayraǵın ber, jaqsı. Áketiń mınanı. Bárekella. Ullı shahım, endigi náwbetti altın qabaq atatuǵın mergenlerge bersek qalay bolar eken? Shahweletjan, siz ne deysiz? Shaxsánemniń kewlin ne menen xosh etemen deseń de, ózińe tapsırdım. Jámáát! Endigi náwbet altın qabaq atatuǵın mergenlerge! Bárekella! Bárekella! Sulıwlıqtı periylerden alǵan, aqılına duyım jurt tásir qalǵan, kózleri ayday, qasları jayday, kórgen jigittiń aqılın alǵan, jilwasına pútkil bayraqqa qoyǵan gózzaldan tán etip júrgenler bolsa, quralaydı kózden atatuǵın mergenler bolsa, qáne, ortaǵa shıǵıń! Áy, atıp alıń. Áy, yaqshı jigitler, qáne, ha? Buyırǵan birewińiz alasız, jigitler, qáne, miynet etińler, házir, qáne. Ha! Qáne, qáne, mına jigit alajaq. Qáne, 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 bir kór, qáne. Qánekey, jámáát! Al, juwırǵan almaydı, buyırǵan aladı degen usı. Ullı shawqım! Sazende, góyende, baqsılar sazların alıp shay bolıp tur. Endigi náwbetti baqsılarǵa bersek qalay bolar eken? Shaxwálet jan ne der eken? Eń bir xosh hawaz aytqıshların jiber. Jámáát, endigi náwbet Álep Shırwannan kelgen Bala baqsıǵa. Aǵalar, bul kesheme Álep Shırwannan bir yar sawdasına tústim de keldim. Ayıp kórmeńler, bunda keldim, bir yar sawdasına tústim de keldim. Sawzımdı kóterip, kirsem oynına, qurban bolsam yardıń qáddi boyına. Ey, Shabbaz qızı Shawsánemniń endi toyına. Mewlim qanat baylap, waqe, ushtım da keldim, ey, ushtım da keldim. Ey, búlbil keklik ushar, ey, ala tawlardan. Qız jawanı alma waqe atar baǵlardan, ey, atar baǵlardan. Ey, sazıw sáwbet qurǵan endi aq otawlardan, ey, qanat baylap, ushtım da kettim. Osh, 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 osh. Báreket tap, báreket tap. Qanat baylap, ushtım da kettim. Hawazıńız jaǵımlı eken. Sánemjannan sawǵa. Maǵan tilla emes, diydar kerek tur. Balam! Qulınım! Shıraǵım! Balam! Balam! Shıraǵım! Álep shırwannan jol alıp, keleseń ulıńa megzep. Kórmeydi balam kózleri, hawazıń ulıńa megzep. Kórmeydi balam kózleri, hawazıń ulıńa megzep. Anajan! Anajan! Jılama, ana, jılama. Rawshan kózden ayrılǵan, jılama, ana, jılama. Rawshan kózden ayrılǵan, jılama, ana, jılama. Yaq, anajan! Esittim shiyrin sózińdi, kóre almay turman júzińdi. Tabıs qıl, balam, ózińdi, hawazıń ulıńa megzer. Tanıs qıl, balam, ózińdi, hawazıń ulıńa megzer. Jas awzıńnan tamdı uqtım, zar jılap kúlkili solınan. Qarar kózimnen ayrılǵan, jılama, ana, jılama. Qarar kózimnen ayrılǵan, jılama, ana, jılama. Anajan! Anajan! Shahım! Shahım! Tiymeńizge birge! Shahım, qayda ádalatlıq? Qayda wáde-ıqrar? Qayda lebiz? Men siziń miyrim-shápáátińizdi kútip, Shawsánemniń jolında elden bezip, gezbegen jerim qalmadı. Endi ananıń ne jazıǵı bar edi? E, qısıwmetińiz bolsa, maǵan kórsetiń, men Ǵárippen. Baylań Ǵáriptiń qolın! Toqtatıń pármandı! Ey, Shaxwálet! Men seni shax pa desem, shax emes, jawız ekenseń. Jállat! Lábbay, shahım! Hákimzada wázir! Lábbay! Baylań Ǵáriptiń qolın, alıp shıǵıń, pútkil xalıqtıń aldında beriń jazasın. Aǵajan, shaxım, eger ıraydan qaytpasańız, toyıńızdı azaǵa aylandıraman. Ǵáripten meni tek ǵana ólim ayıradı. Shaxım! Shaxım! Bul ne dawrıq? Pútkil qala xalqı dárwaza aldına jıylanǵan. Dárwazanı buzıp kirmekshi, shaxım! Ne deyseń? Áne, ózleri de kiyatır, shaxım! Shaxım, aytatuǵın arzım bar, ruxsat etiń. Bul qanday dawrıq? Shaxım, meni tanıysız ba? Tilew wázir? Awa, siziń taxtıńız ushın ómirimshe hadalıy xızmet etken sol Tilew wázirmen. Hákimzada wázir! Lábbay, shaxım! Kim meniń ruxsatımsız zindannan azat etken? Siziń ruxsatıńızsız zindannan azat etken men, shaxım. Sen zindannan meniń ruxsatımsız azat ettiń? Awa, shaxım. Seniń ruxsatıńsız Tilew wázirdi zindannan men azat ettim. Eger Tilew wázirdi zindannan men azat etpegende, sol zindanǵa ózińiz túseyin dep tur edińiz. Tamırıńız gewlenip, qulawǵa kelip tur edińiz, shax! Ne dep tursań? Gúmiljitpeytuǵın qáderin ayt! Shaxım, mına kamardı tanıysız ba? Bul kamar meniń atamnan qalǵan kamar edi. Hásen wázirdiń qalay ólgenin hám bul kamardıń meniń qolıma qalay túskenin bilesiz be, shaxım? Shaxım, bunıń sózin tıńlamań! Zindanda jatıp jin urǵan bunı! Jállad! Qáne, ayaq-qolın baylap zindanǵa taslań! Yaq, shaxım! Bul kamardıń sırı kóp. Bul kamardı ǵaznadan urlaǵan Hákimzada wázirdiń ózi. Jalǵan! Jalǵan emes. Sen Hásen wázirdiń ornına bas wázir bolǵıń keldi. Biraq Hásen wázir tiri turǵanda saǵan bas wázirliktiń jetispeytuǵının bilgennen soń, onı óltirip qutılıwıń kerek boldı. Biraq bul seniń qolıńnan kelmeytuǵın edi. Sebebi sen qorqaqsań. Saǵan onı óltiriwge Abdulla júzbası járdem berdi. Hásen wázirge dári dep tayarlanǵan ishirtkini tawıp bergen Mádiyar táwipke bul kamardı awızbastırıqqa berdińler. Báribir sońınan sır ashılıp qalar degen gúman menen Mádiyar táwipti zindanǵa tasladıńlar. Ol zindanda óldi. Óleriniń aldında bul kamardı maǵan berip, bul sırdı shaxımızǵa jetkeriń dep tapsırdı. Mine, shaxım, bul kamardıń sırı usı. Shaxım, bul bizden ósh almaqshı. Bunı zindanǵa taslaǵan men edim, shaxım. Shaxım, gápleriniń barlıǵı jalǵan, jalǵan! Shaxım, jáne bir aytar sózim bar. Ayt. Siz qızıńızdı kimge bermekshiz? Oylanıń, shaxım. Náwsháhárdiń patshası Shaxwálet siziń qızıńızdı alıp kúyew bala bolmaqshı. Sońınan sizdi óz adamlarıńızǵa óltirtip, eki elge patsha bolmaqshı. Hákimzada wázirdi Diyarbákir wálayatına hákim qılmaqshı. Shax zindanda jatıp, esinen ayırılǵan adamnıń sózin tıńlap otırǵanıńızǵa hayranman. Gápleriniń barlıǵı jalǵan, jala, shaxım, jala! Jala bolsa, qoynıńdaǵı Shaxwálettiń bergen gúwalıǵı bul sózimniń dálili. Qáne, shıǵar gúwalıqtı. Shaxım, mende hesh qanday gúwalıq joq, shaxım. Iseniń, mende hesh qanday gúwalıq joq. Mende hesh qanday... Men qarsı kúrsimen. Qayaqtaǵı bir esawastıń gápi menen toydı buzǵanıńız meni biypárwa qaldırmaydı. Sol jaǵın oylań, shax. Tin-tin! Shaxım, mende hesh qanday gúwalıq joq, sózime iseniń, shaxım, rehim etiń, mende hesh qanday gúwalıq joq, joq, shaxım. Shax! Siz haqıyqatında da lebizińizde tura almaydı ekensiz. Siziń bul qılıǵıńız meniń mártebeme múnásip emes. Keshtim qızıńızdan. Biraq keyni ókinishli boladı, shax. Rehim etiń, shaxım, shaxım, rehim etiń, rehim etiń, rehim etiń, shaxım, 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 rehim etiń, bizdi shaytan azǵırdı bir ǵarrı. Jállat! Shaxım, rehim etiń! Shaxım, sizden sońǵı tilegimiz, Shaxsánem menen Ǵáripke aq pátiyańızdı berińiz. Pátiyańızdı berińiz, shaxım. Shaxım. Sizge ne boldı, shaxım? Shaxım. Shaxım. Atajan! Shaxım! Xalayıq! Shaxsánem Ǵáriptiń nákalısı ekenligi ótirik pe? Ótirik! Ǵáripke tiyisli. Ǵárip, sen endi ashıqlardıń patshası bolasań. Barlıq ashıqlar súygenine qosılıp, maqset-muradına jetip, toyları tap usınday bola bergey. Allahu akbar!